Ureuëng peugah kan, hana mungkin taubah politik yang ada di negara ini. Kita tidak bisa, tak usah bermimpilah. Kau peugah, awak peugah, ma ilong ka jeuet kupeugah. Ilong pih na hak peugah. Ipeugah politik hitam. Nyoe glah nyoe putéh. Di dalam glah nyoe ié kupi, warna kupi tetap hitam. Allah menciptakan dunia bukan dengan warna putih. Dasar dunia memang dipenuhi dengan noda-noda hitam. Artinya, sigohlom trok Nabi Adam, leubeh awai trok Iblih. Iblih menghitamkan dunia dengan bermacam kejahatan dan kedengkian. Yang memerintahkan dalam dunia khalifah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Allah menciptakan kita sebagai penjaga kemurnian ketentuan Allah dalam dunia. Peugah nyoe, Aceh nyoe ataupun nanggroe Indonesia nyoe, hana mungkin tajak peuduek politik Islam dalam nanggroe nyoe. Pakon? Karena azas negara bukan Al-Quran dan hadis, apalagi dengan nama agama, tapi demokrasi dengan ideologi Pancasila. Itu kujak sikula hana panyang, tapi karena biasa kudeungoe awak nyang peugah, ka jeuet kuhafai bacut-bacut. Ha, barokah na kudeungoe. Nyang taneuk peugah bukan? Mungkin ié kupi nyang itam nyoe, ataupun politik nyang na dalam nanggroe nyoe, jeuet tapeuputéh, sabab ureuëng peugah nyan politik nyan jahat mandum. Hana peue neutamong teungku keunan, phak neuh. Nyan geudong hana gét, nyang kirém awak hana gét pih keunan. Nyang gura nggu, awak peugét tukang hana ipeugah. Hon jak, meuteuk teukeudi tinggai rehab kantô DPR. Hon jak, keuneuk rehab kantô pancuri. Ka hana ureuëng kheun. Tapi uroe nyoe ureuëng kheun keu ureuëng ék DPR nyan pancuri, penista, macam-macam lah. Kok bisa kita sejahat itu mengalamatkan bahasa keji kepada saudara kita itu? Hanjeuet meunan nggu, kalau ureuëng Islam ah. Ureuëng Islam nyang gét han geukheun meunan, han geusakiti ureuëng laén. Kalau memang salah, sama-sama tabenarkan. Ipeugah treuk, hana mungkin tapeubeutôi politik lam nanggroe nyoe. Karena ka awai itam, meunyo na teungku geutamong keunan, gét nyan, gét nyan keumah geuh. Ha, bèk na jak droe teungku keunan. Nyan awak lét nuraka mandum ah. Bèk hai meunan. Vonis gob asoe nuraka. Tang-tang ureuëng ka tamong keunan nuraka mandum. Syeuruga ngon nuraka na lam donya. Man ék jeuet taubah teungku itam nyan jeuet keu putéh. Keunoe ngieng. Jeuet. Nyoe. Tapi bèk pakat boh glah beuh. Meunyoe pakat boh glah, nyan geutanyoe ka pakat lheueh donya. Nyoe glah nyoe pura-pura donya. Nyoe itam nyang na i dalam nyoe, nyoe itam nyoe, nyoe adalah warna dunia. Ada syaitan, ada dunia yang sifat dunia, ada putra nafsu amarah, dan ada manusia serakah yang dia tak sayang kepada agama. Nyoe keuh nyoe itam. Hari ini berubah tidak berubah ata nyang na dalam dunia nyoe, tergantung siapa yang lebih banyak berdomisi. Siapa yang lebih dominan? Kalau dominan hitam, kalau lebih banyak hitam, maka akan selalu dalam hitam. Tetapi kalau seandainya lebih dominan, lebih banyak yang putih, maka hitam ini akan berubah. Sedikit demi sedikit akan putih. Ilong meunyoe neujak peugah politik nyoe han gét, politik nyoe brok, nyoe sama dengan droen ka neupakat priek aturan nyang ka lheueh geupeugét lé Rasulullah. Masa Nabi hana brok nggu. Masa Saidina Umar hana gét. Nyoe contoh. Meunyoe teukeudi dub noe ié kupi, nyoe dub taplè. Hana beurubah nggu. Mantong lagèe thot. Karena dit. Lhèe droe teungku i dalam. Nyang ganyang-ganyang ipasoe lé token. Kiban cit nyoe meunoe aju plè. Cok ié putéh lom, pa ié putéh lom. Pana ateueh meja nyan. Mé keunoe. Oh, jép ié that-that thot. Buka, buka, buka. Nyoe politik sehat malam nyoe. Nyoe ka meuhi putéh kan, tapi mantong ceuko. Trép teungku, ha? Nyoe bak tapeuputéh itam nyoe trép. Bak tapeuputéh itam, bak talheueh keujahatan trép. Itam-itam ka rôh u luwa, tapi mantong talo putéh, gohlom putéh biet-biet. Plè lom. Hana payah beulheueh kantô. Putéh pun han. Tapi, hai, nyoe i dalam nyoe, meunyoe droeneuh neubeudôh neujak keunoe neujak ngieng, saya tidak bisa memisahkan yang namanya bintik kopi, bibitnya masih ada di dalam. Inilah dunia. Dunia ini kalau kita ibaratkan dengan falsafat kopi, sehebat apapun ada orang meracik kopi dengan aroma apa saja, dengan rasa yang luar biasa, yang namanya kopi, enaknya itu dengan ada rasa pahitnya. Hana mangat kupi meunyo hana phét. Sehebat apapun kamu meracik kopi, pahitnya akan selalu ada. Begitu juga dunia. Sehebat apapun kita mewarnai dunia dengan segala macam warna, yang namanya susah, namanya tidak senang, ada rasa tidak nyaman, itu selalu ada dalam dunia. Kenapa? Memang dunia diciptakan bukan untuk tempat orang bahagia. Bahagia watée tatem ibadat. Nyoe meunyoe neujak jeungeuk u dalam na serbuk kopi nyang mantong na i dalam. Sineuk, dua neuk, lhée neuk, peuet neuk. Mantong na dhôi aneuk kupi lam ié putéh nyoe. Pakon han item gadôh? Karena Iblih, nafsu, meunyoe gohlom kiamat hana maté. Putéh ya? Ci kirém lam kantô nyan ureuëng yö keu akhirat mandum. Ci kirém lam kantô nyan ureuëng nyang sayang keupada agama mandum. Ci kirém ureuëng lam kantô nyan, beurangkasoe nyang mat polpen, nyang mat cap nanggroe Aceh, ureuëng nyang yö keu Tuhan, göt nanggroe nyoe Tuhan. Mangkiban cara biya, nyoe meuh hana mau saoh pulang lom. 2024 lôn kuék. Umpamanya biu. Oh, na ék biya, kuék ju ho nyang trok. Tanyoe uroe nyoe bosan dengan selalu menyalahkan. Kenapa tidak ada orang yang memberi sikap, memberi jawaban, memberi saran? Jangan selalu saling menyalahkan. Kapan kita ada majunya? Adoh, peugah nyoe hana beres, jéh hana beres. Ureuëng nyoe hana beres, ureuëng jéh hana beres. Aceh punya kekhususan. Aceh istimewa khusus lom. DKI cuman satu, Daerah Istimewa Yogyakarta. Mereka bisa berbuat dan mereka punya aturan tersendiri. Tanyoe ureuëng Aceh ngeut dari beurojéh entak ngon uroe nyoe mantong teungeut. Sabe-sabe bangai. Hanjeuet na ureuëng carông di Aceh meusidroe. Soe nyang carông, nyang meuhi jeuet geupeugah haba, nyang meuhi jeuet geupeutimang, tatacah keu kupiah geugadôh. Peugah treuk Aceh, meunyo kheun ayah teuh, peugah treuk Aceh hana tokoh, pane tokoh mangkabi tapasoe lam pang mandum. Hanjeuet na ureuëng pikeran göt meusidroe di Aceh, meusidroe hanjeuet deuh ureuëng laén. Hanjeuet raya ikungok manok gob, meusaboh. Sabe-sabe manok jih kungok. Hanjeuet lahé mie agam laén, mie jih pih ék manok lé. Bék meunan, Teungku.